Kodwa noba bekuthiwa uthando luyathengisa, ubungasoze uye eshop ulufumane olu kuthethwa ngalo apha, olu lokuba umntu abhubhe, ebhubha ngenxa yokuba ethanda omnye umntu. Glory to Jesus. Amen. Thina sithandwa nangabazali bethu, kodwa noma besithanda akekho namnye umzali owake waphuphela umntwana wakhe amthandayo. Glory to Jesus. Noma singathandwa ngabazalwane bethu, noma singathandwa emisebenzini, noma singathandwa zii-friends zethu, kodwa ayikho enoya ekufeni ngenxa yomntu. Kodwa inye indoda eyafa ngenxa yokuthanda umphefumlo womntu, and ekufeni kwayo loo ndoda ayizange ibe nabantu abathandayo. Le ndoda yafela wonke umntu, yafela amanxila, yafela iprostitute. Ebekungekho mntu onofela iprostitute, kodwa wenza into ebingenokwenziwa nangubani, ngoba umntu ebenofa efela omnye umntu, angafela umntu owenza kakuhle, nothi umntu ohlele esonweni. Kodwa ezulwini wenzeka i-opposite, kwathandwa abantu abangafanelanga kuthandwa. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Akushiwo noma besenzeka kuhle, besingenzanga kakuhle, kodwa safelwa kunjalo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Phaya eluthandweni kunezinto ekumele zinokuthi ziqaphele. Noma umntu ukwi-relationship, akekho umntu othanda yedwa. Eluthandweni uyathandwa, ube sele uyaresponda. Akekho umntu ekufika i-boyfriend kuye yathi ndiyakuthanda ntombazana, ube sele ungarespondi wena kuyo. Glory to Jesus. Amen. I-response yenza into yokuthi kube khona izinto ezenzekayo, okanye kube khona isivumelwano between wena nalo mntu ofike kuwe. Glory to Jesus. Sithandiwe, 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 kodwa sibhoka uYesu apha. Ndizovala ngoku, sizawuhlala phantsi. Leprosanaka lamandasa lekomalata shibro lamanda kadisa yehalima kolabaya kosande helima zeya. UYesu apha uhleli nabafundi bakhe noPeter. Xa begqiba ukutya, uyabuza kuPeter, Simon kaYona, ingabe uyandithandana? Ndibuza lo mbuzo. Uqale wasithanda kuqala. Uqale wasifela kuqala. Ubuya back. Esiza kuPeter. Uthi Simon kaYona. Njengoba mna ndikuthandile. Uyandithanda na wena? Aphendula uPeter. Athi uyazi nawe Nkosi. Okokuba ndiyakuthanda. Seya nohanima. Yeno sana malata. Rele mendo sina haye. Lena manda sonde malata. Yandala makosena ha. Bakho abantu abazothanda uYesu. Bapha abantu abazona bebemkhonza. Bamkhonze bemthanda uYesu. Bapha abantu abazovuka besiwa kwaYesu. Bapha abantu abathi noma bekhula baye kuye, noma beswele baye kuye, noma bethontsiswa baye kuye. Yola makosene berotamaya. Yenene sina dokomanaya. Retete dokonema. Yana makosatapa. Ndifuna bageze wanapolisi. Into zakuhleka mva. Anezofuna uYesu. Shatalabakasolo. Oh. Ilikandi kusihilima. Oh. Ilibahasi. Simon kaYona uyandithandana. Simon, kodwa kuleli xesha sidinga abantu silibandla abamthandayo. Sidinga abantu abathanda uYesu. Sidinga abantu abazoba nendlala kaYesu. Sidinga abantu abazoba zikhariya zokuthwala uYesu. Hallelujah. Sidinga abantu abazothwala uYesu. Bapho mama kule generation abangazuba nandaba yezinye izinto, bafuna uYesu. Bapho abantu abatsha abangazuba nandaba nezinye izinto, bafuna uYesu. Sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Woo! Asifuni imali, asifuni into eziphathekayo, sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Sifuna uYesu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Bantu abazogcwala kuYesu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Uba mabenze ntoni? Kodwa abantu abazokhangela intliziyo yakhe. Glory to Jesus. Abantu abazomnqanelwa bebodwa, bengekho phambi kwabantu, bengekho phambi komfundisi, kodwa bamfune bebodwa. Kunamadoda afayo fela le nto esarhwa. Uyahlanyelwa usina mohaye rolamanda sudaka lemadosetaila. Wasifela esingenamfela nathina, wancama ubomi bakhe, thina besingenasincamana, sinikele impilo yethu yonke kuye uYesu. Raphathakhokhaya yenemenoseya iyalamakhosatha rathaphokosi inalamakhosaya.